Bonsoir à toutes et à tous, bienvenue sur C8, bienvenue dans Voyage au bout de la nuit. Si vous nous rejoignez, nous sommes en pleine lecture du recueil de poèmes de Paul Verlaine, son premier recueil de poèmes intitulé « Poèmes saturniens ». Alors, dans ces poèmes saturniens qui sont en fait, ce recueil repose sur une architecture secrète, comme disait l'expression, comme selon l'expression de Sainte-Beuve, et il est composé d'un poème liminaire qui introduit le recueil, puis d'un prologue, et enfin de 4 parties distinctes, et chaque partie est dédiée à un ami du poète Paul Verlaine, qui était, voilà, une douzaine de poèmes divers à chaque fois. Et si vous avez raté la première lecture, alors vous inquiétez pas, déjà tout d'abord, si vous le souhaitez, vous pouvez revisionner cette émission en replay sur notre site MyCanal, dans la section des émissions de C8. Et durant cette lecture, eh bien, nous avons commencé à lire le poème liminaire et après, nous avons lu le prologue ainsi que la première partie, Mélancolia, et on s'apprête à découvrir la partie intitulée Eau forte. Alors, cette partie comporte 5 poèmes et ces 5 poèmes sont composés en vers impairs, inspirés des tableaux parisiens de Baudelaire, d'une part, et d'une certaine tradition du romantisme frénétique, illustré entre autres par Gaspard de la Nuit, d'Aloysius Bertrand. Voilà, et ici, dans cette partie, eh bien, Verlaine dépeint la ville en terres modernes et désolées, et évidemment, comme ça c'est une caractéristique de Verlaine, il y superpose des paysages rêvés, fantastiques, grotesques. Donc j'ai hâte qu'on découvre ces poèmes ensemble. Si vous voulez réagir sur les réseaux sociaux, vous pouvez le faire. Notre hashtag ici dans l'émission c'est VBN, donc eh bien n'hésitez pas à l'utiliser. J'espère que vous êtes bien installés dans votre canapé, vous êtes au chaud, tranquille, et que nous allons pouvoir apprécier ensemble, dans le confort et la bonne humeur évidemment, ces poèmes saturniens de Verlaine, fortement inspirés de son grand maître Baudelaire. Bon voyage, bonne lecture. Eau forte, à François Coppée. Premier poème. Croquis parisien. La lune plaquée s'éteinte de zinc. Par angle obtus, des bouts de fumée en forme de cinq sortaient drus et noirs des hauts toits pointus. Le ciel était gris. La bise pleurait ainsi qu'un basson. Au loin, un matou frileux et discret miaulait d'étranges et grêles façons. Moi, j'allais, rêvant du divin Platon, et de Phidias, et de Salamine et de Marathon, sous l'œil clignotant des bleus becs de gaz. Poème numéro 2. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des ballades d'Allemagne qu'à travers la ville, des ballades d'Allemagne qu'à travers ville et campagne, et du fleuve à la montagne, et des forêts au vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène, sans bride, ni mort, ni reine, ni hop, ni cravache, entraîne parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume, ombrait son œil qui s'allume et s'éteint. Tel dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile du nord frais, qu'un subit orage effraie, par l'air que la neige raie, son manteau se soulevant, claqué au vent. Et montré d'un air de gloire, un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire,
luisaient en des cris stridents. 32 dents. 3. Marine. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore, tandis qu'un éclair, brutal et sinistre, feint le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs va, vient, lui et clame, et qu'au firmament où l'ouragan erre, rugit le tonnerre, formidablement. 4. Effet de nuit. La nuit. La pluie. Un ciel blafard que déchiquette de fléchettes et de tour à jour la silhouette d'une ville gothique éteinte au lointain gris. La plaine. Un gibet plein de pendures abougries, secoué par le bec avide des corneilles et dansant dans l'air noir des gigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont la pâture des loups. Quelques buissons d'épines épars et quelques houx, dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche. Et puis, autour de 3 livides prisonniers qui vont pieds nus, un gros de hauts pertuisaniers, en marche, et leurs fers droits, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. 5. Grotesque. Leurs jambes pour toute monture. Pour tous bien l'or de leur regard, par le chemin des aventures, ils vont haillonneux et hagards. Le sage indigné les harangue. N'importe quoi, excusez-moi, les harangues. Je dis n'importe quoi. Je m'excuse, je reprends. Le sage indigné les harangue. Le sot plaint ses fous hasardeux. Les enfants leur tirent la langue. Et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicules et maléfiques, en effet, ils ont l'air, sur les crépuscules d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leurs aigres guitares, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rit et pleure, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc allez, vagabonds sans trêve, errez, funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie, pour châtier comme il le faut l'orgueilleuse mélancolie, qui vous fait marcher le front haut. En vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent, et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres, qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse, et tout vous navre. Et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide, votre cadavre sera dédaigné par les loups. Paysage triste à Catulle-Mendès. 1. Soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant.
et d'étranges rêves, comme des soleils couchants sur les grèves. Fantômes vermeils défilent sans trêve, défilent pareils à des grands soleils couchants sur les grèves. Deux. Crépuscule du soir mystique. Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon, de l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi d'une cloison. De l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse aux maintes floraisons, dahlia, lys, tulipe et renoncule, s'élance autour d'un treillis et circule parmi la maladive exhalaison. De parfums lourds et chauds dont le poison, dahlia, lys, tulipe et renoncule, noyant mes sens, mon âme et ma raison, mêle dans une immense pâmoison le souvenir avec le crépuscule. 3. Promenade sentimentale. Le couchant dardait ses rayons suprêmes, et le vent berçait les nénuphars blêmes. Les grands nénuphars entre les roseaux, tristement luisaient sur les calmes eaux. Moi, j'irais tout seul, promenant ma plaie au long de l'étang parmi l'assolé, où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux se désespérant, et pleurant avec la voix des sarcelles qui se rappelaient en battant des ailes, parmi la salée où j'irais tout seul, promenant ma plaie et l'épais linceul des ténèbres vint noyer les suprêmes, rayons du couchant dans ces ondes blêmes. Et les nénuphars, parmi les roseaux, les grands nénuphars sur les calmes eaux. 4. Nuit du Walpurgis classique. Nuit du Walpurgis classique. C'est plutôt le sabbat du second Faust que l'autre. Un rythmique sabbat, rythmique, extrêmement rythmique. Imaginez un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Des ronds-points, au milieu des jets d'eau, des allées, toutes droites, sylvains de marbre, dieux marins, de bronze, ça et là, des Vénus étalées, des quinconces, des boulingrins, des châtaigniers, des plants de fleurs formant la dune, ici, des rosiers nains qu'un goût d'octe affila. Plus loin, des ifs taillés en triangle, la lune d'un soir d'été. Sur tout cela. Minuit sonne et réveille au fond du parc aulique un air mélancolique, un sourd, lent et doux air de chasse, tel, doux, lent, sourd et mélancolique, l'air de chasse de Tannhäuser. Des chants voilés de corps lointains où la tendresse des sens étroit l'effroi de l'âme, des chants voilés de corps lointains où la tendresse des sens étreint l'effroi de l'âme en désaccord, harmonieusement dissonant dans l'ivresse. Et voici qu'à l'appel des corps s'entrelacent soudain des formes toutes blanches, diaphanes, et que le clair de lune fait opaline parmi l'ombre verte des branches. Un watteau rêvé, paraffé, s'entrelace parmi l'ombre verte des arbres d'un geste alangui, plein d'un désespoir profond, puis, autour des massifs, des bronzes et des marbres, très lentement, dansent en rond. Ces spectres agités
Sont-ce donc la pensée du poète ivre, ou son regret, ou son remords, ces spectres agités en tourbes cadencées, ou bien tout simplement des morts? Sont-ce donc ton remords, ô rêvasseur qu'invite l'horreur, ou ton regret, ou ta pensée, hein? Tous ces spectres qu'un vertige irrésistible agite, ou bien des morts qui seraient fous? N'importe. Ils vont toujours, les fébriles fantômes, menant leur ronde vaste et morne, et tressautant comme un... N'importe. Ils vont toujours, les fébriles fantômes, menant leur ronde vaste et morne, et tressautant comme dans un rayon de soleil des atomes, et s'évaporant à l'instant, humide et blême, où l'aube éteint, l'un après l'autre, les corps, en sorte qu'il ne reste absolument plus rien. Absolument qu'un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Excusez-moi si parfois je reprends, c'est que je bafouille et donc je préfère plutôt que d'interrompre ce poème avec une de mes petites blagues complètement nulles, eh bien je reprends directement. Donc j'espère que cela ne vous dérange pas. Poème numéro 5. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons. De l'automne blesse mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. 6. L'heure du berger. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse la prairie, s'endort fumeuse, et la grenouille crie par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leur corolle. Des peupliers, les fleurs des eaux referment leur corolle. Des peupliers profilent au lointain, droits et serrés, leurs spectres incertains, vers les buissons, errent les lucioles. Les chants huants s'éveillent, et sans bruit, rament l'air noir avec leurs ailes lourdes, et le zénith s'emplit de lueurs sourdes, blanches. Vénus émerge, et c'est la nuit. 7. Le rossignol. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi, s'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur, mirant son tronc plié d'aune. Au teint violet de l'eau des regrets, qui mélancoliquement coule auprès, s'abattent. Et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite en montant apaise s'éteint par degrés dans l'arbre, si bien qu'au bout d'un instant, on n'entend plus rien. Plus rien que la voix célébrant l'absente. Plus rien que la voix, oh, saut languissante, de l'oiseau que fut mon premier amour, et qui chante encore comme au premier jour. Et dans la splendeur triste d'une lune, se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure
l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Eh bien, voilà. Faisons une petite pause. Ça vous dit? Je pense que c'est une bonne idée. On va faire une petite pause dans notre lecture de ce recueil Poèmes saturniens de Paul Verlaine. Un recueil qu'il a publié en 1966. Et puis, vous inquiétez pas, hein, on va revenir très très vite avec la suite de notre lecture. Je vous embrasse. Bonne nuit à vous ou bonne journée si vous commencez la vôtre. Et oui, salut.